Henri Regnault. Henri Regnault, le muse pleure, avec un long regard ami. Ce jeune homme illustre, avant l'heure, dans la sombre gloire endormie. Ô mort, de forfait coutumier, charmant de sa jeunesse en fleurs, il se jouait dans la lumière, créant la vie la couleur. Prenant alors ses énergies, plus voluptueuses de ses tourments, il s'enivrait de ses magies et de ses éblouissements. À travers les étoffes rares, il voyait, d'un œil enchanté, sous l'or les joyaux barbares, vivre l'immortelle beauté. Déjà même, ivresse infinie, il sentait, rêveur ébloui, l'aile de son naissant génie, palpiter au-dedans de lui. Ah, qui consolera le père en son tourment sinistre et noir, tombé du fait où l'on espère, dans le gouffre du désespoir? Qui, le sacrifice lui-même de cet enfant insoucieux, qui pour notre rachat suprême a donné son sang précieux? Sa mémoire vaillante et pure a vaincu l'oubli meurtrier. À jamais dans sa chevelure verdira le divin laurier. Et l'envie aux dents de couleuvre qui respecte notre sommeil ne mutilera pas son œuvre où se joue un rayon vermeil. Hélas, la danseuse lassée qu'il peignit folle et sans remords, si la destinée est censée assise parmi des trésors, qui, paresseuse et l'œil candide, sans rien vouloir ni rien sentir, joue avec le couteau splendide qui doit immoler un martyr.